Welcome po sa programang 2D sa GB. Ngayon pong Sabado, Petsa 2 kan bulan na Hulyo 2022. Sa ngaran ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduhang distrito kan probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Nems, dyan po sa control. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya ito sa pagatod ka na programang ini ang satuya po mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Sa panginot po ka na samuyang Chief Operations Officer Justin J. Bolaños with Kuya Mon Daen. Oh, she believes in him. She loves her dad. Tawag man dyan si Sir Toots Disolo, Councilor Ian Buena of Camali Galbay, former Councilor Dante Magallanes Candara Galbay. Maray na hapon sa imo partner. Naorin lamang kita makapi. Of course, in the Sir Willis Plana and Jos Barcelon. Pati po ang samuyang mga muses sina Ate Erika saka Ate Hazel. Kami po nagpapaabot kan samuyang pangungumusta, siringman paglaom. Nakamo po na sa marena kamugtakan sa mga oras na ini. Maraming salamat pala sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na itong mga healthcare workers na padagos po na nagtatawkan sa ina pong serbisyo medikal. Tangani pong mapangatamanan ng satuyang salud. Bako lang po digdi kontra sa COVID, kundi pati sa iba pang mga klase nin helang. Partikular na pasalamatan ko po ang mga health workers dyan po sa munisipyo kan Daraga. Akan nag-aaging Sabado. Akan Sabado, petsa, anong Sabado ba ito? Garo Webes ito Di ba Webes yung petsa 30? Alato na ha? O tama, petsa 30 ang kan Hunyo. Pasiring kita dyan sa Rural Health Unit kang Daraga, tangani pong pabakuna yung first booster. Maraming salamat po duman sa mga duman sa vaccination center. Ika Kuya Nims, may booster ka na. Ayos na pala. Oy, bako sa bako sa pag anungaran kay niyo, pagtakot sa Indo. Kay puan man giraray talaga na magpa-booster na. At nagdadakol naman baga ang kaso ni na nagsasakat ang kaso ni na infected persons kan COVID-19. Although bako masyadong severe, pero dahil niya to ipagsugalan sa tuya pong buhay So mga day pa po magpabakuna na, so day pang booster. Kung kamo po kwalipikado na para mag-resibinin booster shots, paita na nindo. Siring sa dati, ang satuya pong pagkumusta kan mga parantabay niya to, bakulan digdi sa probinsya ni Albay, kundi sa bilog na Riyon, Bicolandia. Siring man, ito po mga inaabot kan satuyang programa sa paagi po kan DCGB News Online sa Facebook. Maray na hapon tabi, Charot Ardales, dyan po sa Barangay CP, Daragalbay. Manay Mili, dyan po sa Bitano. O ipading Lito Ramos. Magandang hapon sa iyo dyan sa EDC, Energy Development Corporation. Para ata napasarap yung usapan nyo nung June 27. Napasarap yung usapan nung June 27. Masarap kasi yung pulutan. Mayroong paksiw na pata, mayroong papaitan, saka
Anong tawag doon? Liempo. O maray na hapon sa mga parantabay niya to, especialmente digdi po sa 2nd District of Albay, dyan po sa Rapu-Rapu. Dyan sa munisipyo kan Manito, digdi po sa siyudad ni Legazpi. Dyan sa Daraga Siringman sa Kamalig. Kan Sabado dahil po kita nagkairibahan, ninhuli ta nag-attender po kita kan oath-taking. Oath-taking ceremonies kan mga opisyalis po dyan sa Pulangi Albay. Sa pangingot po ni Mayor Adrian Nonoy Salceda. Siringman kay Vice Mayor Cherry Melia Sampal. Pati po ang mga councilors dyan po sa munisipyo kan Pulangi. Congratulations po. Congratulations kay Councilor Kongkong Salceda. Siringman kay Councilor Jun Villar. Sa kabos na mga nanggarana, mga re-elected, sabi nga ni Kayan balik na kita sa daga from Cloud9. Balik na kita sa pagtungtong sa kadagaan. Anbot sabihon, magtrabaho na. Okay, kung nakita nin 2 or 7 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon. Dumantabi mga tugang sa bansa kang Mexico, partikularmente duman sa Oaxaca or Oaxaca, Mexico. Oy, maray na hapon pa lang dyan sa amigo ko. Buenas tardes, amigo Arturo Garcia de Ligao, de Ciudad de Ligao. ¿Cómo está, amigo? Dumantabi sa Oaxaca, Mexico. Baada masabi ka mo kanyo, fake news ini. Bako po ini fake news, totoo po ini. Na sa lugar na ito tabi mga tugang, may saro pong alkalde o mayor na nagpakasal sa buaya. Uyo gunindoan. Digdi sa tuya, ang buaya piglalandag. Tapos ang kulit pigigibong sapatos kung bako bag o kung bako paha. Sa roda tabing alkalde, duwan po sa Oaxaca, Mexico, ang nagpakasal sa 7 anyos na buaya. Ining buayang initabi mga tugang, pinaggubingan man tabi niyo, pinagsanglian nin puting gown, asinigwa po nin mga dekorasyon sa bilog na partikan sa iyang lawas. Imagine mo na sa sarong buaya, nakasulot nin wedding gown. Sarong buaya, nakasulot nin wedding gown, tapi nakasalan kan mayor. Dumantabi sa Mexico. Sigon po sa ini pong Reuter, sa raw po ining organisasyon nin mga parabarita, ang pagpapakasal da tabi sa buaya. Ang pagpapakasal na tabi sa buaya, parte ini kan ritual sa pag-agada tabi nin kasaganaan, hali po sa kalikasan. Ayun. Ini palan po, totoo ini. Parte ini kisarong ritual. Siguro kung sisiyaan na mamayo, kaya sa lugar na yan, ang leader ninda, iyo po ang nagpapakasal, iyo ang nagiging nobyo, kan buaya.
Tapos taan katuyuhan da kay tabi kay niyo mga tugang. Tangani na ang mga tao da tabi matawanin kasaganaan hali po sa kalikasan. Siguro kung paraoma ka, maray na ani. Diba? Kung negosyante ka, maray na binta. Okay? So ini da tabing ritual ini, minatapos ini utabi Kuya Nems, pagkatapos na habukan kan mayor, sa ibabaw kan tapaludo. Sa tapaludo kan buaya. Animot ba kan buaya? Pahalaba de. So iyado kanya duman sa ibabaw kan ngimot. Dahil man pigsabi digditabi mga tugang kung an ngimot kan buaya may gakod uday. So siyempre pag may minadong to baga dyan sa may parte kan ngimot kan buaya, pag minadong to dyan talagang automatic baga titakma kan buaya. Siguro iguaman gayud kay mga precautionary and safety measures tangani pong day kagat kan buaya ini pong alkalde. Iguaman da tabi ki mga baraylihan durante kan seremonya siring man po yung traditional na mga tugtugin. Sa Mexico, anya ang baga dyan, mga Latin music, mga cha-cha, boogie, zumba, di ba? So iga ki baraylihan, turug-tugan, tapos aado ka na kan mayor, susaya pong nubya na buaya. Sa Pilipinas, sabi ko nga ni, ang buaya ngunyan pinagdadarang na. Tapos may naramdaman ako kay ito, Kuya Names. Ini, may relasyon man giraray sa buaya. Taka ito baga ang mga panahon, lalo na so magazine baga tabi na free press. Naabot mo na ito, ang mga karikatura baga duman, lalo na ining mga ginagalangan niya itong mga kongresista, senador o mga darakulang posisyon sa gobyerno. Ang karikatura baga ninda, pigbabaing sa buaya. Kaya may mga pigaapod niya to na mga animal rights group na nakikihuro na dahil mandatabi pagparagaramito na halimbawa ang buaya duman sa mga tao na dahil nagsasawa magpakabasog. Buot sabihon dahil kabasugan. Sabi nga ni kanamigo ko, naghihigop na ngayon, nagsasapa pa. O dahil tabi pagbaing ang buaya, taan buaya da, harug kan sawa, pagbasog na, minakaturog na. Di ba? Kung nakailing ka mo ki mga video, documentary, manungod sa mga wild animals, mailing man ang buaya, pag nakakaon na yan, madya na yan sa ubas. Di ba? Maulob yan duman sa may pangpangkan salog, tapos mangarahab naan, mangangana yan. Basog naan, nagpatunaw na kansayang kinaon. Kaya ang buaya databi, day pwede pagbaing sa tao na day po nagsasawa sa pagkabig nin mga material na bagay. 19 minutos, makalihis na po ang alas 4 ni pagkahapon. Sabi po ni 5396, Good PM Tabi Kagawad, musta po? Didi kami sa Sumlang Kamalig, Barangay Official Manda Tabi. Maray na po Tabi dyan sa Sumlang Kamalig Albay, sa Barangay Council. Dyan baga sa Sumlang yaon dyan so, lake dyan, Sumlang Lake. Diba? Magayon magpurupasyar dyan yung mga nature lovers. Saro yan sa mga pinagdadayo na po na destinasyon ng mga bisita.
Ansumlang Lake. O, so, pada gusto naman sa tuyang pangungumusta dyan po sa Kagiba. Choo-choo train a-chucking down the track. Gotta travel Dyan sa Kinalabidungan or Kalabidungan, maray na hapon man. one-way ticket to the blue. O, sabi man digdi sa text, kumusta man da tabi sa mga yaon dyan sa Eastern Seaboard kan Albay. O, maray na hapon tabi dyan sa San Miguel Island, dyan po sa Cagraray, lalo na dyan tabi sa Napao. Kumusta ka na tabi, Papa Jigs? Nailing ta ka duman sa simbahan ka na Pulangi. No di garo very busy ka kaito. Dahil kita nagkaistoryahan. O dyan tabi sa Manait. Maray na hapon tabi dyan. May magayon naman dyan na lugar sa Manait, lalo na pag no palubog ng aldaw. Sumakat ka duman sa ano nga rin ka ni bulod-bulod duman. 360 degrees ang sa imo pong vision. Ang sa imong view. Ayaw po ang Albay Golf. Asin ang Puliki Bay. Nahihiling na. Pati ang Pacific Ocean. Magayon nun yan. Yan po ang mga lugar na napasyaran po ni Albay Governor Noel Rosal kan siya po nagparalibot-libot durante kan kampanya. Asin kanagkaulay po kami, kanagkortesiya kita sa iya. Diyan sa sayang opisina po bilang alkalde pa siya kaito. Na saro databi yan sa tatawan niya ni focus ang ma-develop yan ng mga lugar na yan na abaan ng gayon kan mga baybayon. Asin mga nungaran kay niyo tanawing dagat. So maray na puntabi dyan sa Namanday, pasiring duman sa may parte na po kan Batan Island, dyan po sa Moraon. Maray na hapon tabi sa Indo dyan. Love is a burning fire, stay. 'Cause then the flames grow higher, babe. Don't let him steal your heart. It's easy, easy. Girl, this game can't last forever. Why? We cannot live together. Try. Don't let him take your love from me. 23 minutos, makalihis na po ang alas 4. You're no good, can't you see, brother Louie, Louie, Louie? Matindi po ang batikos ngunyan sa APEC. Only looking to me. Kung pagbabasihan mo tabi ining mga pinagpo-post digdio sa Facebook, Paradise, only only looking to me. kung mga suntok ini, grabe ng ludog kan APEC. Oh, let it, Louie. Apuira kan puro palsok. Brother Louie, Louie, Louie. Nagkakaigwa mamagatabi Kuya Names nin mga report, mga reklamo na overbilling. May mga overbilling da tabi. Ako nga ni, pagbayad ko sa ro, una ako 100 plus ang nasubayadan ko. Ito pala 400. So numero 4, dahil na kan so kurit-kurit bagang 4, anyaw sa naduman, so patindog. 'Cause this boy wants to 170 niya. Kung baraton man sa kuyang konsumo, he ito pala 470. Na para na so. So islanting magasiringkan ka numero 4. Natada sa naso patindog. Ginagawan ko pati so cashier ki 200 pesos niya kung mayuli pa man. his love is Mga reklamo tabi APEC ano. So dahil man kita nag-aasa ni Simbag. love from Ang sabi po ni Governor Noel Rosal, kay Puanda tabi kan APEC din 6.9 billion pesos para mapakarhay ang serbisyo kan kuryente sa Albay. to me. Only Paano man nangyari daw niya para ang kapital da kay niyo 31.6 million. Sa mga bilyonaryo diyan, tabangin na ninday niyong APEC. Ako na ako bilyonaryo, bakalong kunaan, Kuya Names. Diba? Bakalong kunaan. Dahil ako maisip na makabawi ako. Tabangan ko ng taga-Albay. Pwede man daw.
Pwede man daw na mabakal ka kinegosyo na day ka mabawi kan sa imong kapital. Garo sa kabuuhan niya na day. Garo kalukuhan niya na magastos kanin na pira ito 6 billion. Brother Louie, 6 pira ito 9 billion or almost 7 billion. Tapos sabihan mong day ka ma-interest ni return on investment pati na so kasabay na so tubo. Bako ka negosyante. O anapod kan sa imo kung bako ka negosyante. Anapod sa imo philanthropist. Igwa kay mga tawong arugaan, di ba? Igwa kay mga tawong arugaan minsan nga ni habo magpamidbid. Di ba Kuya Names? Tawan ta ka nga ki arugaan ning tabang nga dahil mo nang nga pagnaranan ng kung sisay nagtao. Di ba nga ni sa tuya sa DCGB may mga nag-text digdi lalo na kung may nagka-fundraising baga kay ito. Mataw nga ako ngayang 5,000 pesos pero nga dahil nang ito pagbanggito ng pangaran ko sa IRE. Igwa ki mga arog kay na tao. Yan ang kaipuan ngunyan digdi sa Albay. Tangani pong mapakaray ang serbisyo kan kuryente. So saro yan po sa katawan po ni na priority ni Albay Governor Noel Ibriega Rosal. Tangani pong matawan man po ni na relief an sa tuya pong mga konsumidores kan kuryente. Digdi po sa puro palsok. Asin na kulang sa bultahe. Diyan nga ni po sa munisipyo kan manito, nasa 180 sagkod 187 bultahe sa nagayo diyan eh. Kaya sigyan piritik-pitikan mga appliances. O di ba ang pigbabayadan tatabi director 220? Dahil pwede kwentahon iyan na 220 volts baga ang pigbabayadan ta. Bako yung tabi ko yan, Names. 220 baga. Dahil pwede ka kwentahon na ang pagbayadan na sa nakan mga tagama nito. So sa 180 volts. Ano daw kung tag kilo hunamanan ko na ta kilowatt bagaan bigaan na unit of measurement. Kibago kilowatt. Pira ngayon kilowatt ang sa imong konsumo. Dahil ko manailin dyan sa mga meter reader na may daradarang baskula para timbangon ang kuryente. Buakan na ngayon. Sige baga pag nagabakal ka baga ki karne, ngaya sarong kilo ngaya tabi. Sarong kilo 300 Gs kung karning rig. Pag pinakulangan nasa 800 gramos ang tinaw sa imo, di ka magbayad ki 300 Gs. Dapat arog man kanan kuryente. Pag ang kuryente pig supply sa imo 180 kilowatts na o volts, kaya man dapat pagkumplituho ng bayad. Kaya lang pag dahil mo kinumplito ang bayad, takrason ang linya ng kuryente mo, ikamin grara yan pierde. So yan ang problema kan monopoly. Ano man na monopolisadong negosyo, ano man na monopolisadong negosyo, bako pong marahay. Bako pong marahay. Taday po ni napipilian ng konsumidor. Di ba? Pero igwa ki mga lugar na makapili ka Kuya Nims kung saan ka ngayang energy company mabakal ki kuryente. Pero dahil sa Manila, Meral ko man sana, di ba? Meral ko man sanaan may prangkisa. Kaya talagang kastigado ang mga konsumidor. Kastigado tapag do dahil mo na uyunan ang serbisyo kan sarong service provider, public utility, dahil kang dudumanan. So you are forced to good. Pursado ka na duman magbakal kan serbisyo ninda. Paano nakita kan lamang? Dahil mo man maasahan sa mga what you call siyempre, anibangani kan dyan, mga kasosyonin na dyan eh. So dahil manan makuraki gapo na pupukpuk sa payoninda. Diba? Okay na ko ta sa kooperatiba. Dodi inda kung nahanda naman ang mga Pilipino sa kooperatiba, garo dahil pa man handa? Dahil pa man handa garon mga Pilipino sa kooperatiba. Mas maray pa kan magpakabit na lang kamo ki solar lights.
minsan pag dahil mo nga na imamangnuhan ko yan nims kong brownout. Pag may solar ano ka. Mataod-taod, pag-urunan niya to ini ang solar para sa bayan. Igwa pa lang kay niyo. Igwa pa lang kaning proyekto na solar para sa bayan. 30 minutos makalihis na po ang alas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kay ni. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Pampers. Upgraded Pampers Pants with Rash Shield, our biggest savings ever. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. United Home Kidlets, chewable paracetamol para sa lagnat ng kids. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Diatabs. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Joey? Okay, balik na kita sa tuyang programang 2D sa GB. Ngunyan pong Sabado. Petsa 2 kan Hulyo. Maray na hapon palan kay Primong Toy Reynoso. Matalion ini. Matibay ini sa mga argumento asin na pagtaokan sa iyang opinyon sa manlain-lain pong mga issues ngunyan. Lalong-lalo na kung issues sa kabuhayan, kuryente, labor, etc. etc. Hain daw ang lalaking iningon yan. Hain daw ining lalaking iningon yan ta agdahon ko lamang magtagay-tagay. Bakit ka laging amoy alak? Hawak mo ay bote at kukumpas-kumpas. Kilos mo'y waring natutuwa habang nagdiriwang tungga ka ng tungga. Mag-inumang kita sa gitna ng saya hanggang sa malasing ang ating kaluluwa. O ang alak pala tanging pampasigla sa pusong inapis sa tapat na pagsinta. Oy, kung nagkantabay dyan si Pading Lito, prepararan na so lamisa. Ang alak ay laging pang Malatumada lamang kita. nating dinaranas. Maray na pong tabi dyan. So, nagpapaturwal-tuwal ka na sabi ka ni Babugsok na likido. Ang sang mundong Girondo mo sa natabi, drink moderately. inumang kita sa gitna ng saya hanggang sa malasing ang ating kaluluwa. O ang alak pala Maray na pong pala sa mga paratabay niya to dyan sa Catanduanes. sung ina Partikularmente dyan po sa San Andres. Kay Mayor Nonong ano na nga nito sa sa apelyido mo? Nakabalik na pala si Mayor Nonong sa pagkalkaldi dyan sa
San Andres sa Catanduanes. Mag-inuman kita sa gitna ng saya hanggang sa malasing ang ating Bago kita mag-iristoryahan manungod duman sa solar technology, pasadaan niya ito ining pangapudan po ni Congressman Joey Sarte Salceda, particularmente digdi po tabi sa Department of Social Welfare and Development, na ipanao na daatabi, no? Kundi o i-release na daatabi, so nakabinbin na maabot pa sa 9 bilyon de pesos na ayuda na natimos po hali duman sa ipinasang batas or lay, ini pong Tax Reform for Acceleration and Inclusion or TRAIN Act. Taparte po kan matitimos umakukolekta duman po sa TRAIN Law or TRAIN Act, magiging parte tabi ini kan pundo para po sa ayuda kan sa tuya pong mga katugangan na nagtitios. Sigun po kay Congressman Joey Salceda, apwera databi kay niyo igwa pang pundo na daipa na iluluwas, partikularmente ini pong rice farmer financial assistance subsidies na 5,000 di pesos kada para uma na rehistrado databi sa Department of Agriculture. Apwera pa kayan yaong pamandyan tabi so ayuda hali sa Pantawid Pasada kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kaya sa saya pong pangapudan, sabi niya, I am also calling on the DSWD to release some pending 9.4 billion in aid from the TRAIN Act. There are also unreleased rice farmer financial assistance subsidies of 5,000 pesos per rice farmer in the DA. So yan. These are all programs whose release now can help tide the economic pain for millions of Filipino households. Susog po sa congressman niya to sa segundo distrito na sa mga susunod na tabing aldaw pupunanan kan bagong economic team ni Presidente-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. tangani databing hanapan ng solusyon ini pong naglalalang inflation rate sa Pilipinas. So maray-ray po ini ang pangapudan ni Congressman Joey, tanahiling niya to as sinamamatian niya to ang nagrangay kan sa tuya po mga katugangan ngunyan. Sa atubangan po kan halos 6% na po na paglangkaw kan inflation rate na iyan po naguguyod man kan mga presyo kan mga panginutan na barakalon pasiring po sa kaitaasan. Mala nga ni kan sarong aldaw, yaong kita dyan naglalakaw-lakaw man sa siyudad kan Legazpi, may nasusundan akong mag-ina siguro ito Kuya Nems. Sabi na nanggad kanaki, ngaya may grabe man ngaya ini ngayang tindahan na ini, parang kasudbang yan nagbakal kita kan ngaya, di nagdagan tulos ki 4 pesos sa presyo. Tas mga asosasyon bagatabi kan mga may sadiri kang supermarket, kan nakaaging pag-iristorya niya ito digdi, nag-agad bagasinda ni na permiso sa Department of Trade and Industry na sinda databi mapalangkaw naman kan presyo kan nagkatirang produkto na pinagtitinda ninda dyan sa saindang mga supermarkets. Partikularmente yung mga produktong pagkaon. Tapag minalangkaw bagatabi ang inflation rate, antitamaan tulos ang sektor kan enerhiya, tapos ang sektor kan agrikultura. Yan dyan sa energy, sisya niya raon dyan. So mga tsuper, di ba? Mga tsuper kan mga pampublikong sasakyan,
jeepneys, buses, tricycle, sa mga kumpit na pigagamit po sa pagsira, pagtransportar kan mga produktong dagat, sa mga tao na nasa laylayan kan sa tuya pong susidad. O anong ngunyan ang nangyayari? Duman po baga sa Metro Manila, sobra na databe sa 20% kan mga jeepneys, anday na namamasada. So mga drivers, uruto na duman. Nagkarapot na kimartilyo, nagkapot na nin piko, nin pala, uto na sa construction. Nagsunod naman sa mga bases. Di ba? O yun nga ning libreng sakay, nakatabang pa sa ano? Nakatabang man ko tayo niyo sa mga trabador niya to, no, di ko man kinaapektuhan negatively. Ta siyempre, mahalo na nga ni Sukrudo, mabawas pa sa pasayro, tayo ko kilibring sakayan. Di ba? Kaya mapagalon talaga ang pagbabalansi dyan sa gobyerno. Tatabangan mo sa sarong grupo, maagrangay sa sarong grupo na apektado kan tabang mo negatively. Kaya yan ang kulugang payukan mga may nakalaw ng aeroplano sa lunan ko. Ayan po ang problema, kulog pa yung unyan kan mga leaders niya to, kung paano babalansi yun. Ang pagtaunin solusyon sa mga panahon na ini. So tamang-tama po yan na pangapudan na yan ni Kong Joey, huyugon mo ini opera ining kuan so mga para sa para digdi sa 5,000 yung rice farmer financial assistance, 5,000 kada registered na paraoma nin paroy. Bata ngunya an paroy baga babaon man an presyo. Lalong-lalong na kunday na balad kimaray, halos sa itapok na sana kan mga paraoma niya to. So mariray po ini ko na simbagan kan DSWD sirimang kan LTFRB tay gwa pa mampalan pong ayuda na hali digdi po sa LTFRB pasiring digdi sa satuyang mga tsuper sa pampublikong sasakyan. O sa mga nagharap po tabi ko na gurano na po ang pamasahe ngunyan. Pamasahe sa PUJ o ining public utility jeepneys. Duman po sa traditional, pag sinabi tang traditional PUJ, iyo po ini sumay mga kabayo sa hood. May disinyong kabayo. So sa inda pong sa ibabaw kan sa indang makina. Ang first 4 kilometer 11 pesos. Dati baga pero ito 9. 9 pesos. So nagdagdag po nin 2 pesos sa first 4 kilometers. All my ladies shake up your bum bum. The girl them shake up your bum bum. The girl them shake up their bum bum. You don't want that? Where you come from? Sa succeeding kilometer, piso ang dagdag. Ang ngunyan ko na 7 kilometros, di so first 4, 11, 4 plus 3 kilometers plus 3 pesos, pirana, 14. 14 po, pag 7 kilometros ang dabiyayon mo. Ang daraga, 6 kilometros. So, iyo tabi ko yan 6 kilometros ang daragade. So 4 kilometros na 11 plus 2 pesos 13 na. Ayun. O digdi po sa modernized PUJ non-aircon sa first 4 kilometer 13 pesos as in succeeding kilometers 1.50. 1.50. Digdi naman sa modernized jeepney with aircon, ang first
4 kilometer is 13 pesos, and succeeding is 180. 1 peso 80 centavos. You got to shake. Ayun, so nagdidiferensya pala ni modernized non-aircon and aircon jeepneys digdi po sa succeeding 1 kilometer. So modernized na daing aircon, ang minimum fare is 13, succeeding kilometer 150. Whereas air condition, succeeding kilometers is 1 peso 80 centavos. Want it, I want it not to. The way that you love me, I'm loving you too. The way that you screaming and dancing and jumping, no baby, got me, I've been wanting you. Dahil pa digdi sa tricycle tabi, taan tricycle, ang aram ko kayan, garo sa local sanggunian, Dance, yeah, dance. ang nagtatasar kung pira po ang pamasahe, dyan po sa mga tricycle. Bam, bam. Hindi ako sana sa padjak. That's in the Nataman niya kasabay sa padjak, dahil man niya nagagamit ti gasolina. I you them move. Mas mahal baga tabi ang pigiinom nindang tubig, taan araw kayo niyong tubig bagaw, araw kayo niyo, 10 pesos niyo. Sa maghapon, pira nakakonsumo kan para padjak, sa araw kayo ni tubig. 10 pesos baga ang tubig naan. Ayo, so alat-alatin ta po, so sa tricycle So sa tricycle. Magduman daw tabi kita sa Lado Internasyonal. Nagluwas po ang bareta na dahil databi sa panibagong sanction kan Group of 7 sa Russia, madarada tabi ini nin mas lalo pang paglangkaw nin presyo kan langis. Sabi po sa bareta, oil prices surged on Tuesday. Luminang ko na nga ni pala. Kanakaagi pang Martes. Amid likely sanctions kang Russia by the G7 countries. Pag sinabi tang sanction, pinagbawalan na po sa mga nasyones na kalyado kay ning G7. Ining G7 po ini, sa mga western countries, ining mga mayayaman. Yaon dyan so Amerika, Japan, pitugay din niyo, Germany, Great Britain, Australia, pansaro. Bastang sa mga mayayaman nining France. Tapos France, burudong kaya ko, maluyawan sa kuya ang memory. Sabi kan so amiga ko kay ito, maluyawan sa kuya geology. Sa geography, geology. So basta pito ini na kakasararuan ang Rusya na dahil matugutan, dahil mailuwas ang sa iyang crude oil. So siyempre makulang supply, mamahal na naman. Ining G7 na ini mga western countries ini na traditionally kalaban ini kan Eastern Bloc. Kayto kan Soviet Union. Ngunyan Russia ng kalaban ninda. Kaya ini daatabi na sanction na ini o pagbabawal na mabakal sa produkto kan Russia ini pong oil, nagdara na palan ini nin paglangkaw sa presyo kan mga petroleum products kan nakaagi pang Martes. So ano po ang simbag kan mga namamanwaan digdi? May mga simbag digdi Sabi digdi, the West doesn't really care if their action will cause chaos in other countries' economies, so long as they can show that they have the power to dictate what's what in the world market. Na ini databing G7 na ini panginginot kan Estados Unidos de Amerika, dahil databi ini ano nga rin kayo ni, dahil pakiaram kunan sa indang mga aksyon magdadaranin na pagtiyos o pagkarata kan ekonomiya
kan mga saradit na nasyon na sa inda pong nasasakupan. Ang pananakop ko niyan kan mga nasyon na ini, bako man na nga may presensya sinda dyan, physically. Ang pananakop kan mga nasyonis na ining mga mayayaman, yao na po sa mga pulisiya na pinapasunod dyan kan mga saradit na nasyon. O arog ka yan, sasabihan sinda, dahil ka magbakal kikrudo sa Rusya, tanganing mapundo ang kalukuan kay niyo duman sa pakikipagyera sa Ukraine. Kaya kung sa'yo mong analisaron bagatabi, Kuya Nems, garo gusto nindang pabayaan sana ang Rusya na pagparaiwalo ng ang kataning na nasyon kang Ukraine, nganing padago sinda na maglangkaw ang sa indang produkto. Taan mga nasyonis na niyo, halimbawa ang Great Britain, ang Shell sa diri ninda yan, alalo na Amerika. Di duman nagbabarakal kan sa indang produkto. Kaya mas gusto ninda iniyong maribok duman sa Russia tapos sa Ukraine, tanganing masulo ninda ang supply kang enerhiya sa kinaban. O ang China, ang India, nagkukuha ba ganin oil duman sa Russia, kaya dahil man nagkaparareklamo duman sa mga tao. Diyan nga ni po sa puro-puro kang Pilipinas, 60 pesos na dyan ang litro kan gasolina, hali duman sa Malaysia. Kan Malaysia, gadi guamang kisadiring ko anin gasolina yan eh. Meaning to say, talagang may deliberate na anungaran kayo ni, na aksyon, tangani po na magkaigwa nin kariribukan sa ekonomiya. Iyo po ini ang reaction po kay ni Mr. Glenboy Buenaflor. Sabi man ni Earl James, US and EU countries are the troublemakers of this world. Yung mananggad bagade, taling ako na sinabihan ninda na Russia, dahil pagbakalan niyan kikrudo, nagkariribok sa ekonomiya, kang bilog na kinaban, di sindan troublemakers. Okay? All right. Paigwa na lang kita nin 7 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Bada ito na matapos ining masunod niya itong topic manungod po sa ining solar power. Pero ining unta ko na kakayanon pa niya ito, ade. Tayo ang pinaka-problema tango niyan. Ini pong manungod sa kuryente. Balik na naman kita sa kuryente. Iyan po ang mga dapat natawan talaga ni anungaran kayo nin prioridad. Ang bareta niya ito, nakipag-ulay na si Governor Rosal dyan po sa APEC tapos sa Aleco, kung anong dapat na gibuhon. Karo ipapareview tabi itong concession agreement, tanganing mahiling duman kung ano ang mga pigaapod na mga adjustments or options, no? Tangani po na mapakaray ang serbisyo kan kuryente. So ini pong solar para sa bayan, ini po tinaawanin legal na basihan sa paagi po kan Republic Act number 11357 na ang titulo, an act granting Solar para sa Bayan Corporation a franchise to operate microgrids in the remote and unviable or unserved or underserved areas in selected provinces of the Philippines. Pinirmahan po ini ni Presidente Digong kan July 31. So ini po tinaawanin prangkisa, aram baga niya to na ang nagtataonin prangkisa pag-abot digdi po sa pag-operar ni electric service facilities, iyo po ang Kongreso. So natawan po ining Solar para sa Bayan Corporation nin prangkisa. Pero may kulatilya.
duman sa natabi sa dain na sisirbihan. Siguro supiga apod gaya din mga off-grid areas. Kasi alimbawa digdi sa Albay, di man initutugutan gayod kan Aleco o kan APEC, pwedeng i-contest iniyo ta may prangkisa bagay niyo digdi o. May prangkisa. An may sadiri kang prangkisa digdi o, Aleco. Kaya pero sabi sa Bicol da igwa naman ini research tagirara yan o. So parang ang nangyayari kay ni tabi mga tugang na kung igwa na po ni batas na nagtutugot digdio sa Solar para sa Bayan Corporation, may prangkisa na sinda sa selected provinces kang Pilipinas na dainin prangkisa sa presente, pwede na gayud sila mag-operate nin mga pigaapod na mga micro grids. Grid man giraray, may grid man bako man diretso sa aron mo, maaging una sa sarong grid. GRID, grid. Minimize your grid. Sabi ba ganit yung Lusada? Bawas-bawasan man ngayon doon sa indong kapasloan. Bako yan pong paslo. Grid, garo ano yan garo arukan, Luzon grid. So, kung saan minadalagan duman ang sentro kan, gabos na mga na-producer na kuryente, garo terminal. Sabi ko ng terminal. Na sa mga auto, pasiriring duman. Duman nagdodoong, duman man naghahali. So, igwa palang kaan, dahil taaram kung ang Bicol region, kung saan digdio, pwede sinda. Pero igwa mong baganin na sarong batas, lingaw ko ugarin kung anong numero ito, na nagtutugot man talaga sa mga arog kay niyo na magkaagnin mga independent na mga producer duman sa mga lugar na wala nin prangkisa. Di ba? Halimbawa ngaya sa sarong isla na day nasisirbihan kan prangkisa ngaya dyan sa probinsyang iyan, pwede sinda duman, off-grid sinda, day nasisirbihan kan Luzon grid. Kundi di sa to sa Luzon. Pwede sinda duman magkaigwa nin microgrid na ang sa inda pong power source iyo po an aldaw. I say you're 17, 18, 19, webu. When am I tea? Iya tabi. Yung man na po ang date na impormasyon ko manungod po sa Solar para sa Bayan. Kung gusto ka mo po na madagdagan ng sa indong kaaraman manungod kay ni, pwede man po ka mo mag-search sa internet. I-search lang nindo Solar para sa Bayan. Ini po ang paabot ko sa indo, yung action kang presidente na pinirmahan niya na po ini yung bill na ini na nagtataonin prangkisa digdi po sa Solar para sa Bayan Corporation na mag-operate po nin mga microgrids duman po sa mga lugar na dahi po nasisirbisyohan kan Luzon grid. Kundigdi sa Luzon. Bueno, inabot na kita kan sa tuya po para mientras na pamamaaram digdi sa programang 2D sa GB. Nguyan po ang petsa 2 kan Hulyo 2022. Sa ngaran po sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. Sa ngaran ni Kuya Names Kasubago. Ngunyan si Senene si Kuya Nalds. Parehas pugi, parehas kami. Ako po si Councilor Noon Dawal, kan Manitalbay, nagsasabing mapasatuya ang katuninungan siring man ang grasya kan satuya pong kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon.